Республикӑри пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвӗн ҫул-йӗрне паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн 30-мӗш ҫулччен производство калӑпӑшне 2,5 ӳстерме палӑртнӑ. Пысӑк налуксемпе тӑкаклӑ кредитсем, вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗрӗслевсем. Ҫак чӑрмавсемсӗр пуҫне предпринимательствӑра ытти йывӑрлӑхсем те пур. Ӗҫ укҫине ҫаплах конвертра илекен тӗслӗхсем чылай. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пула усламҫӑсем кӑларакан продукцие сахал усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫе пуҫӑнакансем ялсенче питӗ сахалӑн. Аталану проекчӗпе килӗшӳллӗн лару-тӑрӑва лайӑхлатма тирпейлекен предприятисен шутне 20% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене 35% йышлатмалла. Муниципалитет программисемпе ӗҫлекенсем валли конкурс ирттерсе ытларах субсиди уйӑрмалла. Унсӑр пуҫне министрсем патшалӑх наградисен саккунне улшӑну кӗртрӗҫ. Малашне полицире тӑрӑшакансем Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен органӗсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илме пултарӗҫ. Ку йӗрке хуралӗсен профессин чыс сумне ҫӗклеме пулӑшӗ. Ҫӗнӗлӗхе шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин пурнӑҫа кӗртме ыйтнӑ. Пӗрремӗш хут ҫак мухтавлӑ ята полицейскисем кӑҫалах професси уявӗнче илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Андрей Спиридонов.